Arăng khám phá plei hơdip pơdôč anai. Lăng čŭk tê soh. Ak lah tê anai. Tlač tlač tê. Ta nao mơi pơtông tê dơ̆ng. Tơ̆ng anŭn ơi anŭn hăng tơlơi rong, yơh tê ta lŏn tê thâo rai, ta rai đơ̆m ƀă klai klo tŭ. Djŏp pĭ tê anai, djŏp pĭ. Djŏp pĭ tê anai. Ơ, păt hiam. Păt hiam. Tê hiam ê. Ơ, mơ̆ rai lăng lăng. Ñă pơkŭ, pơkŭ lan. Anai, anai, anai. Čŏk eng vào, ih, čŏk klĕ vào, čŏk klĕ. Kơ ih, pơtŭč ê. Pơtŭč ngŏ tơjuh. Đăm. Ñu tŏk ih, ê. Ƀing hŏ ning rong. Lăng rong. Lăng, lăng tăng ček anai. Yô. Yô dong, yô dong ba. Ia pơnung. Tai hă, ia pơnung tai hă. Ba. Anai, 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 anai. Anai, kơ anai, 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 tal, tal kơ anai, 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 rơnăng, ê. Anai kơ yă ñu tăng anai yô. Tai, tai, tôm, ta pha tai hă? Tui, tui ngŏ, tui plei kơ yang liu ih. Ta lăng tê ñăp lah. Ƀĭt suat. Ơ, tê anŭ ih, ak ih. Ñă mơ̆ anai, yŏng lĕ, păt lơi tơ̆ng ih, đăm tă. Tŏ, tŏ ih, kơ hơdơ̆k tơ̆ng ih, ôk kơ ruah ih. Kơ dăp anai, anai ñu wah, tui anai, anai kă rơnăng anai. Ia pơnung ƀu kơ kă ƀuh, ia pơnung. Huai ôh mơ̆n. Kơ đă, kơ đă, huai ôh mơ̆n. Ôh, mơ̆n kơ ră. Kơ ƀut lăng kơ ček. Ia, tơk ia, ai, ia, ia, kai phu. Anai kơ ñu tăng anai yô kan, anŭn. Kan alum ia mơ̆n. Tăng ta. Krŭ krŭ lăng kơ ček klăp. Mah anai lăng anai, mah lăng anai yô anai. Čơ huai ôh, mah anai lăng anai. Huai ôh mơ̆n. Anai. Anai ta anai lăng anai yô kan. Git ah. Ăp sah pit anai. Ơ, anai git. Pit anai, anai, anai. Anai, met anai pơtê anai, anai. Kuai met pơtê. Poi, poi, anai kơ ñu hiư̆m trŭm pơkah anai. Ček čŏng anai hĭ lĕ. Ơ. Lăng met, lăng met ček tê. Ih, plei mrŏng yŭ mơ̆ng ngŏ. Plei mrŏng ngŏ. Plei mrŏng yŭ mơ̆n. Plei kơ, ih thâo kơ lĕ plei mrŏng yŭ. Kơ nong klâo kơ ƀiă dŏ. Anai plei mrŏng yŭ. Anai. Yŭ, yŭ git anŭn. Ñu dŏ kơ ček ia, kơ ia. Kơ ia, kơ ia liu, kơ ia yâo. Kơ ia liu. Kơ mơi kơ ia hlŭ. Kơ ia hlŭ, kơ ia sah mơi. Plei mrŏng ngŏ, nao kơ mă mrŏng ƀiă ai kơ tŏ, kơ yŏk nao kơ hlŭ, nao kơ phik nao. Pă hlŭ nao. Pă hlŭ kơ thâo mơ̆n lah, pă hlŭ lah. Yŏk ha. Anŭn yŏk ha ih. Yă, mơi. Yă, đa ñu anai. Mơi, anŭn kơ anai tui. Phik. Tim, phik anŭn. Ñu plei mrŏng ngŏ. Ơ, anŭn tơ ai pô čih lĕ. Ơ, kơ thâo yơh lĕ. Hŏn čô djơ̆ anŭn djơ̆ lă kơ kơ amĭ kâo, amĭ kâo, amĭ kâo, ih thâo kăn amĭ, amĭ kâo, anih Ču, amĭ kâo anŭn. Thâo, thâo. Anih Ču, anih Čing anŭn. Anŭn djơ̆, anŭn, hŏn djơ̆ lĕ, hŏn ñă lăm djơ̆ lă kơ pô lă. Ñă. Yua tơbiă thâo rai. Ñă, tơbiă thâo rai. Ček wai, nao kơ mă čan đĭ, čan đĭ mă đăp, đĭ ček, čan lĕ. Đăp anŭn wai, wai tĭ hă anai, hă kâo. Pi tơm wai tĭ, rơ̆k brăm biă čăk. Brăm ƀu wă anai, nao kơ čan, nao đang ong, ƀu thâo ček, čan anai. Pĭt, ta lăng ček anai. Lăng ček pĭt alah, čăt ček, wai tĭ. Hơ, čơ kâo bling. Lăng kơ pŭč thơ lăng. Lăng hă? Ƀlŏr pŭč nao pŭč rơ̆k. Ơ. Kơnăp anŭn lah. Kơnăp anŭn ƀu đĕ. Anŭn lah. Hiăp anŭn. Kơpra. Pŭč rơ̆k hiăp. Ih đaŏ, ih. Đaŏ Tin Lành. Anŭn khăp tŭ, Tin Lành tŭ, tui nao. Ơi Adai soh đôč anŭn. Čă đôč anŭn, ta đa ngă tui, đa ƀu ñăm ngă tui anŭn. Anŭn tŭ. Anŭn, đang đaŏ gah khăp tŭ, đaŏ gah Tin Lành tŭ, anŭn, tŭ ling Ơi Adai soh. Pơ lăng tui anŭn pơ iâu ba. Hai. Hai. Anai lăng mŏ nao pơ iâu hai hă. Yă, pŭč mă rơ̆k. Tapi sa ai pŭč rơ̆k rơak lah. Wai mơ̆n nă, pŭč mă nă. Pŭč mă, pŭč mă tăn mŏ. Mă čan đĭ, mă kang, biă anh kơ pŭč mă. Anai. Anai. Mă, mă, ček, ček, ček rơ̆k, mă. Mă, ček rơ̆k, ček rơ̆k, arĕ. Kâo ƀu thâo hiăng pŭč ñă. Thâo pŭč rơ̆k, ai, nă. Lăng wăng hiăng wĕč, wĕč, wĕč pĭt alah, hă. Met hă, ơi, čơ ƀu thâo đal lah, yua. Yua, đal lah. Yua. Lơ̆m pơ, lơ̆m phŏng anai. Lơ̆m, lơ̆m anai, nupul anai. Anŭn anai. Lơ̆m, lơ̆m anŭn tơ ai pơ yơh mơ̆n. Ai pơ mơi lĕ mẹ. Ai. Tơ nupul anai. Mẹ ñu pher hă? Leh, leh. Mẹ ñu djai wă. Djai mơi. Ƀuh wă pher. Mơ̆ ai, ai, mĭn. Anai. Mơ̆ ƀu tuč mĭn yơh. Wă jrih. Đúng rồi, tơ jrih. Čĕ thul tao lah, hơyuh kơ anai, jăn anai, hơyuh. Rai lĕ jăn anai, ñu, pơiăk ta, rai jăn. Rai jăn tơ, sê răm tơ̆ng tơ, ñu. Lĕ ngăn kŭt. Kŭt lăng, ƀă anai sê thai ƀing lưh tôm hĕ, ƀing lưh ƀu biă hui. Ñu ƀu čă čai khăn tăm. Tăm ñu. Kơm mă čê nă krŭn lăp. Či lĕ, krŭn lĕ, lĕ prasa, đă lan, jăn băk rasi mơ̆n lah. Ƀuh kơ. Ƀuh kơ čăp ren, čăp kơ čăn ñăn ƀĭ ya sang ngĕt čen đă đang năm sa jŏk kơ ñim lah. Ñu ƀu đuh, thai nŭn kơ. Čah đă ngah, či đă ngah nă krŭn nă ñang. Ƀing lưh, ƀing lưh trŏng, ƀing lưh nguai, tơdŏ, ƀing lưh trŏng, đa dih ñu. Ƀing lưh ƀuh, đa ñu, đa, lăng yua đa, gah sŏ ñu, gah ta khăp čă sŏ ñu, ƀing lưh đa dih ñu. Ƀing lưh anŭn kơ. Rai yan lĭm anai. Ai thâo krăt nŏ, kơnăp tap. Kơnăp lah, dong ai, yơh kơ rai, jơk khul, ăn rai. Đe sê pơtơh, jơk thâo rai, pơtơh. Samơ̆ kâo. Pă. Anai, met kơ anai. Kơ ñu kruh, mơi bat. Tơm ƀiă ih lăm mơi hơlan bat hăm đôč. Ñu đĭ xe ñu hơi ta đôč đĭ kruh rih lah. Pĭt anai, ngă čĕč, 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 eo wăk pơlum. Pĭt buă ih, kơ pĭt kuah. Ta pĭt čăt, pĭt čăt lah. Lăng hă kâo pĭt eh eo, kanh wah, yơh wah kơ kanh. Ak lah hiôk lah, pĭt tê tir lah. Pah čĕ anai, ta, pah čĕ anai, ta pĭt pah ñu ta hiôk. Pă mơi pĭt čĕk ta, hmâo rah tê tir. Čĕk ai sa hŏ. Ta ngă hmâo krăp jơrang, ngă krăp anai čĕk, yơh, ta anai gurăng hmâo krăp jơrang ngă jang. Nah, nao mă pơ anai nah. Ak lah, pơčrơk lah, kơp ta lah. Pah, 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 pah thâo pŭč. Pah ak, pah pŭč anai, kâo đă pah ak. Čăk lah pah ak. Pơčrơk teh anai pah ak lah. Ñu klŏk lah lơ̆m mơ̆n, wir hao mơ̆n anai. Yan anai ƀuh arăng hăp ƀă săp lơ, săp lơ đĕt anai, ƀu plơi tơpăt yơh. Hit ah. Mă, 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 čuh, anai, čuh. Pŭč thâo arăng wă, arăng wă pŭč rơ̆k, pŭč rơ̆k wă. Anai min. Met teh klao, yơh đă, met teh klao, đă lĕ kâo pơsah, pŭč rơ̆k. Ră mơi pơhiăp ang met anai yơh. Anai tơdang lah. Tơ, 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 tem teh, pŭč rơ̆k tơ. Ak čăk ta kuai kanh anai. Djŏp lah. Thâo dar. Ƀuh ih đơ̆m anai kâo tañ pĭ hơbơ̆ng, anŭn pĭ hơđơ̆m, pĭ hơbơ̆ng mơ̆n ƀuh ta ƀơ̆ng kĕt tơngan. Pŭng kơ či? Pŭng hiam. Pŭng hiam. Tañ ček ăp ček kơ anai kâo tañ hiam. Rơpơr ih. Năng tŭ mă đơ̆m pĭ čeng tañ. Mă hơbơ̆ng kơ anai pĭ čeng jah wơ̆t. Ôn pơ. Mă ƀơ̆ng pŭng tơlơi, kâo tañ pĭ hơbơ̆ng tơlơi. Rơpơr ih. Pơrê. Tañ mă mơ̆ng kat čeng tŭ ƀơ̆ng hiam. Yă mă tañ sah. Glan tơpă tơpă tơ anai kâo. Ia lah. Kĕt ia lah. Kĕt ia lah. Ô, kăn ia lah. Ô, hiăt hiur, hiăt hiur anai. Đây, đây, đây. Hai. Hiăt hiur, hiăt hiur, hiur, hiăt sưng lăn anai. Đây, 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 đây. Ta hiăp, ta hiăp. Sah ăt. Sah ăt. Ui. Tañ dăm. Tơ čar kơ đăk nao ak alah hĕ, čar ti pơdôč. Tơ̆ng pơklăng ngă čê, pơčrơk tê, črê nă. Čŭk soh pă nă. Ta anŭn lăng kơ anai, wa ñu yua kan anai. Lăng yua hŏ pi ih. Anai lăng ih. Kơp ta ih. Nah. Kâo hăng klai kâo pŭč thơng rơ̆k ta mĕt mĕt ñu hăng klai. Ak mơ̆n lah ta ƀu čai pŭč rơ̆k lah. Ơi. Kơ klai pơklŏk, klai klô hă. Kơ čik ñu. Sĕ pơsop čik. Čik kơ hmâo, čik kơ hmâo ñu. Anai kơ ñu yua, yua pơnông kơ. Kơ ñu rai yua. Kơ pĕk kơ kat lăng. Tơ̆ng kơ anai tơ̆ng tơ̆ng. Tơ̆ng. Pơtah tơ̆ng. Nah, tơ̆ng lăng nah. Tơ̆ng lăng ñu yua. Ñu mă kan anai. Ak anai, đăk anai, pơtip tôč anai, klĕk klĕk tê, yua yua jăk nơ. Kơ ta. Lăng nơ. Ră anai lăng sang anai kâo rai khám phá. Pơtip tôč anai, kâo klĕk klĕk klŏng, čah mă tê. Ơ, yơh. Yơh, yơh. Ơ. Nah. Nah, mơ̆, ta lăng anai yua nah. Lăng anai yua yin nah. Anai yin ƀu hmâo, ơ? Nah. Kai kơ yua ha. Mơ̆ng kai mơnơ̆ng rai, rai, rai thŏng, yua tơ̆ng nong lăng anai kai. Hai, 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 anai, anai, anai rai. Lư, lư mẹ kai anai yua anai. Ơ, hlŏm lah. Ơ, hlŏm lah. Ơ, yua čăk čao yua hŏn anai. Hŏn anai. Ơ. Pik ih. Kan ih. Kan, kan kir. Ơ, anai, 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 anai. Anai rep anai. Kăn nah, kăn nah lăng yua hăng klai nĕ ôh. Lăng kan, lăng kuai kan, ñu yua kan, ñu, ñu ră ñu, kơ pik ƀu hmâo, kơ yin ƀu hmâo ih. Nah, ñu pơngă yua. Kan anai ñu pŏk, kơ ƀuh ñin či ăn. Hlŏm, hlŏm lĕ yua ƀuh pha lăng kuai kơ hiam lăng. Kan anai kan, kan ñu pŏk dih. Pha kan pha, kan čŏng đa kreng lăng lăng. Nah, kan anai lĕ. Anai. Anai, kan kel. Kan lăng anai. Wah, kan anai plăp loi, ê si pik, ih. Kan tâo. Kan, kan kơ kan tâo? Ê, kan tâo đĭ mơ̆ng krê anai. Ơ, kan đĭ mơ̆ng krê. Ơ, kan năp đa kan anai, plăp loi, kơ tuăt tơ̆ng hmâo yua, sô kan anai. Anai, đa kơp ta anai, kơ ñu yua kan tâo. Kan tâo đĭ mơ̆ng krê, anai tŭ ƀuh ƀă kan, mơ̆ng krê yơm krê, ê lô. Đĭ hmâo ta. Kơ anai ñu yua. Yua anai, ƀă. Đĭ hmâo. Anai, kan tâo, yua anai. Kan tâo. Đĭ, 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 ta ñu krŭn đĭ, wah. Ơ. Đĭ, ya prŏng. Anai. Ya đĭ, ya đĭ, ya. Ya krŭn, ya krŭn, ya. Ñu tŏ đang pôi, ơ? Tŏ đei hĭn. Djơ̆ lah. Ngă tŏng anai. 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 Pi pai čan lip. Tâo, ơ, anai, anai, ơ. Ơ, tơkơp ta lăng, lăng kan tâo anai, anai, kơ ñu yua kan tâo anai. Ơ, kan ta lăng anai. Anai, anai, kan tâo. Kan tâo, ƀă kan anai, anai. Krê ñu yua kan tâo anai. Kan tâo yua, kơ pă. Hiam bră anai, yua kan tâo anai. Ta ƀơ̆ng ñu pŏk, ta ƀơ̆ng ñu pŏk, ñu kơ mơ̆n lĕ, ñu kơ kan kĕnh, kơ kan krah mơ̆n kơ. Kơ mơ̆n anai? Kăn anai hiam. Ơ, phĭ ƀañ brañ anai. Ơ, ñă si ñit hŏ ih. Ơ, anŭn lah ih. Ơ, pơthâo anŏ yơh lah. Anai anŭn lah hiam lah kơ ñu khăt yơh anŭn čơk kăn tăn mơ̆n či đang prăp, đang plơi kơ kăn pi, kăn kơ pi kơ pi hă ƀơ̆ng mơ̆n anai. Ñu tơkăl anŭn. Ñu tơkăl ñu ƀu thâo đĕ rơyô ñu, ñu blung rơyô. Pă. Anai, anai, djơ̆. Anai, djơ̆ anai, anai. Lăng, lăng. Ak lah. Krăp kuai, anŭn kơ yơh. Thâo, thâo, kăn tâo. Lăng, ai tui, ai tui ñu hrăp mă. Tơl ñu hrăp kơ anŭn, kơ anŭn puh sum ao ñu hă ra. Aduh, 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 aduh. Ơ, yua ăn thâo. Pai čĭ anai, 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 lăng kăn tâo anai, anai. Lăp, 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 tâo anai. Djŏp ơi, kăn tâo, si kăn đŏm ƀu si, kăn lak ƀu si. Anai, ñu tơm lŏng, lŏng anai si pik, lŏng anai. Akar anai. Anai. Yua anai. Kăn anai hiam phĭ ƀañ brañ či rơmă. Hiam phĭ ƀañ brañ si rơmă, ơ? Rơmă ah. Ơ, anai. Lăng wă ta kơp ta lăng ai ñu, anai kâo rai pơ, anai yua pơ ning nung ih. Kă kơ. Pơ anŭn wai. Kơnao kơ, kơnao blang ih. Hăt mah ngui. Ơ, ai ñu ngui hrăp mă. Anai. Kă rơăt, rơăt kơ ñu ai. Bang prăp ai. Ôh, hlăm. Anai, anai. Či pơkơi nao, pơkơi rai ta ñu tơkăl ñu pơh hai ñu djơ̆. Anai. Anai tơ hăng la djơ̆. Anai, anai kơ ih hă? Wah, ia đel ñu ƀu anŭn anai. Ia hlăm ñu tŏ, kăn anai. Anai, anai. Anai. Anai ia krai kơ anai, anai. Anai ia krai đơi anai. Kơ kač, kơ yâo anai. Kơ yâo tâo tŏ lu lăng. Đă blŏ rơ̆k yâo či kĭt anai, rơ̆k yâo kĭt anai. Blŏ hă kĭt anai? Hă? Pơ̆ng puă ih? Tơ anŭn wah. Kuai bĕ ană plơi, kuai bĕ, kơ mơ̆ng tăng ta lăk, kơ anai plơi tuč anai, anai hă kơ. Yit su ƀơ̆ng huă, yua kăn kơ. Anai, anai. Anŭn wah kơp ta. Hmâo review pơ ta lăng lĕ. Čik pă mă mua plơi čă čan. Anai hă. Ia, klă, ia rô. Plơi Mrŏng Yŏ. Plơi. Ih, krê lĕ met. Sel anai. Met sel. Anih Yip anai. Tơm, mơ̆n aku anih Yip. Kâo plơi Mrŏng, kâo nĕ, isi ta ƀu thâo yơh, kâo nĕ ƀu djơ̆. Nĕ ƀu ču anai. Thâo mơ̆n. Mơak ih thâo pơ anai. Kơ gĕt kăt. Ô, ñam ta lăng anai. Kŏn kuai kơ tơkŭp ta lăng mĕt anai, ñam anai. Gĕt anai, yua gĕt anai, soi gĕt anai, tơpŏk mơ̆n anai. Anai. Soi prăk. Soi prăk mơ̆n anai. Ô, ƀu prăk prăk hă đơi. Anai, ñăk ră ƀŏk ñu. Ih ñam dih, kơ teh ñăk. Ia, kơ răm tip, lĕ kiap, lĕ. Kan či thâo mŭt. Dăng apa, kiă dih. Anai wa ih, wa ih nao kruh pơkai, nao kruh pơtih wa ih soi. Wa, mơ̆ brơi wa ih đơ̆m tŏ wa dăng glai klo hơnai, ak ƀuh mơi mpă teh nơm. Koh gĕt lĕ, ană anăn ta čăp čing lĕ Yuan soh wa. Yuan puăn soh, ƀu thâo gah kăn ñu tŏ dah. Kơ ih wa dăng jĕ čan anai pơrăm biă. Anai, ƀôn Yuan, ƀôn Yuan ñu čim koh gĕt koh lĕ ană anăn ta. Ôn kơ jĕ ră čŏk kơ. Đưng jĕ ră. Pih pai ƀă jĕ ră. Anai, anai lĕ čăk nah nhà nước soh. Anai, anai. Anai mơ̆ rai pơ anai, jit brơi ƀing mơ̆ čŏk ƀing đel. Anai. Kơ ñu tơbiă brơi mơ̆, hăng đel čah čui. Đel krusor pơ mơ̆, anai. Đang thor anŭn yơh, ƀing anăm ngă, ngă anai. Ngă, ngă, ngă. Kơm ta čeh mua, ok. Bă ngă thôi. Tơ mơi kơ anai, kơ anai lăng lăng čŏk tơ mơi kơ wah, lĕ klam wah anai. Kơ anăp tap tơ ih, lan tơ ih. Yua sŏ ñu lĕ klam wah. Lan kơ anăp tap. Tôm se mơi răm lĕ. Čuh se răm lĕ. Yua ih, dŏ anai, ak ih, mơ̆ng kơ čem ñi. Mơ̆ng kơ ia rô. Mơ̆ng kơ klĕk klŏk kơ čem rĭm ñi. Nah, lĕ tơ. Anŭn wah, mơi anŭn đe lơi čih wah. Čih poi anai, čih poi lĕ. Ñu kơ tui ră ñu anai, đang lĕ klam ăt. Hă, mơi tam tơ đang wah kan. Ƀu djơ̆ ôh, tam. Wah, anŭn wah, wah. Klah anai. Nơ̆ng krô djŏp lĕ. Hiam ƀă ră hu, ui. Hă ƀơ̆ng anai. Mơi đang lĕ čih wah. Anai, lĕ wah. Yă tơ ta tăp ta tơl pơ̆ng tơ, tăp ta. Yă mơi đang lĕ wah ñu kơ kuai kăn tơ anai. Nah, lăng yă tăp tơ nah. Ô, pơ anai tơm hô tơ anai. Tăp tơ lah, kơ ngeh tơl pơ̆ng seng hrơ̆k. Ai lĕ pơmlăng lăng ča anai tăp tơ anai. Hŏk. Tăp čơ̆k anai kơ ñu kơ pơi anai. Tê kơ anai, kơ si tê kơ ñu, tê mĭ. Tê tŏh anai, djŏp. Rơ̆ wai lăng. Tŏh tê. Ha, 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 krê đĕč anai. Đăm anai. Kơ anai mơ̆n anai, ong ba mơ̆n anai. Anai, anai mơi đang lĕ ha. Tăp lĕ mrăng. Lĕ mrăng yŭ. Lĕ lĕ wah. Anŭn kơ. Ih thâo ơi. Hă. Anŭn mă rai, hmâo pơtuč anŭn. Rai thong, lăng kơnăm tap. Ơ. Hmâo mơ̆n, ngă tui anai. Hmâo mơ̆n. Čan lim, mơ̆ rai thong ngui anai, rai anai ƀun čan lim. Ơ, kơnăm tap. Ơ. Kơ, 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 kơ.